Anai dŏ ƀôn sang ah. Đuaĭ. Anai pă anai anai. Lŏn anai. Lŏn dih dih lah. Kơbiă tač. Anai lŏn pơpư̆ mơ̆n ƀă. Động đất hiện tại ở Thái Lan ngày 28 lúc 12 giờ. Mơi rai pơ anai. Sang tơ̆ng glông. Pơ lŏn lai mĕt wa, hrơi anai lăp mơi rai mơ̆n anai. 12 giờ, 1 giờ à? 1 giờ. 1 giờ 30 à? 1 giờ 30. Kâo mơ̆ kâo mĭn hơbĭt yŭng đôč, anŭn kâo thâo ôh pơpư̆. Kơjăp mơ̆n sang anai. Anai mơi tơ quay video mĕt wa. Pơ anai kơ anai, glĕ kơ anai. Glĕ, glĕ, glĕ lah. Glĕ wĕ. Glĕ dih ƀă ñu. Anŭn lah. Dih, dih. Đuaĭ biă prŏk tơl dih. Anai hlơi, hrơi anai hlơi jing pơpư̆, lŏn pơpư̆ mĕt wa. ไม่น่าอยู่ใต้ตึกนะ Anai đuaĭ ƀiă yơh, mơ̆ glĕ anai biă pơngiao anai. Mơi dŏ hă anai tầng 2, tầng 3 mĕt wa. Anai lŏn pơpư̆ yơh, mơi đuaĭ glĕ.